Իհարկէ, ամէն անգամ որ կը լսեմ բառերը, ներքին յուզում կ'ըլլայ, հոգեկան գոհացում կ'ըլլայ, բայց այդ ժողովուրդին արդէն։ Ժողովուրդն է պէտք է վայելէ ատիկա, ժողովուրդը պէտք է նոյն զգացումը զգայ, ինչ որ ես զգացած եմ։ Երբ որ ես կ'ըսեմ, «Ես քեզի կու գամ», իրականացուցած եմ, եկած եմ։ Հիմա նոյնը պէտք է սփիւռքահայը լսէ եւ ինքը իրականացնէ։ Ես քեզի կու գամ, լեզու երբուղած, սեմիդ կանգնելու, հովդ պագնելու, արցունքներովս ոտքդ սրբելու, սուրբ անկիւն, երկիր Հայաստան։ 15 տարեկանէս Հալէպէն ելած եմ, մնացածը ապրած եմ Իտալիա, Ամերիկայի զանազան մասերը։ Հիմա 5 տարի է հայաստանցի եմ։ Վերջին հանգրուանն է։ Քու ինքնութեան վերադարձ է ասիկա։ Ուրիշ կերպով չես կրնար ինքզինքիդ բացատրել։ Հարցում կ'ընես, դուն ո՞վ ես, հայ ես։ Եթէ հայ ես, պիտի երթաս Հայաստան։ Եթէ Հայաստան չես կրնար երթալ, հային պիտի օգտակար ըլլաս։ Աս երկու սկզբունքները, որ մենք իւրացնենք եւ գործադրենք ոչ թէ խօսքով, այլ գործով, հայերը ոչ միայն Հայաստանի մէջ, նոյնիսկ Սփիւռքի մէջ բարձունքի, կրկնակի բարձունքի կը հասնի։ Ուրեմն ժողովուրդ, հայրենիք, պետութիւն։ Աս ամբողջութիւնն էր, որ մայիս 28-ին մեր նախորդները կազմեցին, որպէսզի աշխարհացրիւ հայութիւնը համախմբուի Հայաստանի մէջ։ Զօրավար Անդրանիկը բարոյական եւ ազգային խորհրդանիշ օրինակելի, որ նմանը չկայ։ Հակառակ որ սկիզբը եղած է դաշնակցական, բայց երբ որ հեռացաւ, իր դաշոյնը յանձնեց կաթողիկոսին, Էջմիածին։ Ատ է։ Մեր էութիւնը ատոր մէջ է։ Եկեղեցի եւ հայրենիք։ Եթէ ատ չես իւրացուցած, իսկական հայ չես։ Մարդուս կեանքը նշանակալի, իմաստալից կը դառնայ, եթէ շարունակաբար սորվի։ Ոմանք կ'ըսեն երազ է, բայց երազը կրնաս իրականացնել։ Իհարկէ կրնայ 100-էն 100 ուզածդ չըլլայ, բայց դուն կրնաս Հայաստանի մէջ այնպիսի միջավայր մը ստեղծել, որ այդ երազին 100-էն գէթ 70-էն 80 տոկոսը կրնաս իրականացնել։ Ապրիլ է կրկին, գարնան հարսանիք, ծաղկազարդ հանդեր, զմրուխտէ մարգեր, սոխակն ու տատրակն սրտէն վիրաւոր անխոնջ կը հիւսեն սիրերգ բնութեան։ Արդեօք կը լսէ՞ք լաց ու կոծի ձայն, վայուն հայհոյանք, պաղատանքի ճիչ։ Արդեօք կը լսէ՞ք խողխողուածներու հռնդիւնն ահեղ ու մանուկներու ջարդուած գանկերու շռինդը շաչիւն։ Գարուն է ծաղկուն, աշխարհը ծաւի, խաւար է պատած երկիրը հայոց, արեան հեղեղով ոռոգուած հանդեր կակաչ են ծլած, որպէս ոխի կոչ։ Արտերն են խոպան, լուռ ու ամայի, սոխակն ու տատրակն ալ սիրերգ չունին։ Մեկնած են անդարձ վայրէն նախճիրի, իժն ու բուն եկած անէծք կարդալու։ Ապրիլ է կրկին, յարութեան ամիս, անթիւ անհամար սովամահ հայեր խաչուեցան անխաչ անապատի մէջ։ Բայց ամէն հայու սրտին մէջ այսօր ծաղկուն ապրիլին յարութիւն առին։ Արդեօք կը լսէ՞ք ղօղանջն զանգերու, նահատակներու ձայնին խառնուած, Արարատ լերան կատարէն բխած ազատութեան կանչն համայն հայութեան։ Ջաւախքը ան հայկական բոյնն է, որ պահած է իր աւանդութիւնները։ Ինչ որ Կարինը ունէին, Կարինէն գաղթած են, տակաւին ատոնք կը շարունակեն նոյն ուղղութեամբ։ Հակառակ որ կաթողիկէ դարձած են մեծ մասամբ, բայց նոյն սկզբունքները, յարգանք եկեղեցւոյ վերաբերեալ, լեզու, մշակոյթ, բանաստեղծութիւն, մեծարել տարիքաւորները եւ ազգանուիրութիւն։ Ատ մնացած է Ջաւախքի մէջ։ Աս տարի որ Վենետիկ գացի, 85-ամեակս Մխիթարեանները ու տօնեցին, ատ խեղճ աշակերտներէն մէկը եկած էր։ Կը ծեծէին, ասոր ես կը պաշտպանեմ։ Ուրեմն ես անցքէն դուրս պիտի ելլէի, եկաւ, վիզս փաթթուեցաւ։ Ըսաւ, ես կը յիշեմ։ Ուրեմն ներկայիս Ամերիկայէն, Հայաստանէն ես հոս եկած եմ, որովհետեւ ես կը յիշեմ ինչ որ Հայր Եղիա վարդապետ Պէճիկեան ինձ ըրած։ Այս է։ Իբրեւ այսօրուայ մեր այս ցերեկոյթը, մեր այս բանախօսութիւնը աւարտել հենց ձեր խօսքերով։ Եթէ աշխարհը դառնար պալատ, եւ ես իշխան օտարական, ցեղիս ձայնը զիս պիտ տանէր դէպի ակունք մեր ինքնութեան, դէպի երկիր մեր Հայաստան։ Սփիւռքը կ'ուզեմ որ Հայաստան գայ։ 11 միլիոնին 7 միլիոնը, 8 միլիոնը Սփիւռք է։ Եթէ մենք նիւթական կարողութիւնը, արհեստագիտական, ստեղծագործական, չըսեմ գրական եւ այլ ճարտարութիւնը բերենք Հայաստան։ 3 միլիոն, եթէ սփիւռքահայ կայ այստեղ, այնպիսի յառաջդիմութիւն կ'ունենայ, հանքերու օգտագործութիւնը, ջրային պաշարները, առեւտուրը, երկրագործութիւնը, նորաձեւութիւնը, ադամանդագործութիւնը, նոյնիսկ գրական կերպով այս երկիրը կը սկսի մրցիլ Եւրոպային որոշ երկիրներուն հետ։ Հայրենատիրութիւն ամէն մարդ պէտք է ցուցաբերէ, որպէսզի երկիրը պաշտպանուի եւ հայերը համախմբուին Հայաստան։ Տարիներ, տարիներ անցած, յուշեր դարձած եւ քաղցրացած։ Ես կը ստորագրեմ, կը գրեմ բժիշկ Յակոբ Այնթապլեան։ Բժշկութիւնը առաքելութիւն է մարդկային ցաւերը ամոքելու։ Ուրեմն կեանքիս մեծ մասը ատոր նուիրուած է։ Երկրորդը Յակոբ Այնթապլեան, գրուած է դասական ուղղագրութեամբ, ուրեմն կը վերաբերի լեզուի մասին եւ ուղղագրութեան մասին, եւ ճանչցուի որպէս ազգասէր, ազգանուէր անձ։ Մնացած տիտղոս եւ այլն ինձի համար կարեւոր չէ։ Եթէ ամէն մարդ իր էութիւնը կարենայ արտայայտել իր գործերով, մենք հայերս անպարտելի կը դառնանք, չենք պարտուիր որեւէ մէկուն եւ կը տիրենք ուր որ երթանք եւ ուր որ հաստատուինք։ Ես կու գամ քեզի սրտաբաց, համեստ, վերականգնուելու ջուրով Սեւանի։ Իմ սիրտս ձօն է ամէն մի հայու, որ ես նոյնանամ քեզմով յաւիտեան։ Մենք նոյն կաղնի տարբեր ճիւղերն ենք, մենք նոյն թռչունի երկու թեւերն ենք, նոյն չար ոսոխի միակ զոհերն ենք, բայց հայու զաւակ, եղբայր հայրենի, ես քեզի կու գամ, հեզ ու երկիւղած, սեմիդ կանգնելու, հողդ պագնելու, արցունքներովս ոտքդ սրբելու, սուրբ անգին, երկիր Հայաստան։ Քեզի ես կու գամ համեստ, սրտաբաց, վերականգնուելու ջուրով Սեւանի։ Իմ սիրտս ձօն է ամէն մի հայու, որ ես նոյնանամ քեզմով յաւիտեան։ Ես քեզի կու գամ, հեզ ու երկիւղած, սեմիդ կանգնելու, հողդ պագնելու, արցունքներովս ոտքդ սրբելու, սուրբ անգին,